Indian Pli West Karbi Anglong Labour Union ama hangkatek arni Catalan Port. Pai ni pai ke thomarni Nizang Karbi Anglong Indian Pli West Karbi Anglong Labour Union ama hangkatek arni dong kamukamarong supi baisong pathua klamalong Catalan arni ke paman pon. Lapen labang solong mai cari pon abang pu dhunison kram sapensi mai cari pon lo. Lapen labang so West Karbi Anglong Labour Union amai pu manop kram sapen mai long lamjai pon tengke nilitum labang so West Karbi Anglong Labour Union ke seng pon laki ki juya pan kali inglong arat mate Karbi Anglong arat atumapan kam kacuklem uthot aja kong kapaching thurjia phansi lilitum labang so asong ke seng kusi mayalong than pachini pon lasi kadu kabe Karbi Anglong arat atum un an pen labang so asong kapang tang ponjia phanstame tuningri pedopot lapen mayalong alohi sarpo chupha pangjang pon ronghang rongbong rong arak Karbi richo Longsing Ronghang lapen Ari Sangho Ingleng Mizi lapen ex MLA Dr. Mansing Rongpi Maipu Manop Kramsa Dun Maipu Ajoy Teron Bronson Crow West Karbi Anglong Labour Union MIP Dipa An Juli Amsi Atum Chetong Donsi Aliralon Pide Nongkamukam and Promeserang Report News Advance 24/7 West Karbi Anglong mate Nizang Karbi Anglong bangke kedamtang ningkan suri hinira ingkoi ningkan si keseng padolo basi hala suhut keseng teng pulote ining oi mimian sita menono bangke ining karong son si bang bomlo lapen munit sita me cito bomlo basi suri lak arbung itu tum kaci pangrung ponji panma kenang sorlo neli kacing hon Karbi Anglong keduan arada panse me kapacini la puson lo je ili tuma bangke lebar union pulote tum mesen asai lo lake ili tuma kopai kimelo abang se kabang abang putin na tumta chehok nang po athe labor union plot lage pir thia danglong si ke do hormu lage dak Karbi Anglong sengong wong hormu li lage lasi abang putin tum phan sita meni li tum labor union pen ka chuning rike dalo je eli tum methang adet jong si cherai kom ji plot labor pen ke kapre ka sa ya tabelo lasi ke thedung pulote labor union hello lasi international labor organization bangke ni tum thepi lo lasi ni tum non ke bang ji sitame nili chisik bomlo labor union pen kang tuina ya sai sitame nili deng pon po nili tum ke central committee leke thenai kali ke thenai ke international labor organization ILO halasu sitame nili ke bang ji apor bangke ke thik padopon po hala bangsu ke thik ahut bangke lalo je ili tum Karbi Anglong along Hampang asong ko an makedu pangrum etpo lapen Karbi Anglong along organization ko an makedu lapen ke political party ko an sigedoma yo lason si mane ki thik padopon po la chala bangsu a platform long mangke president lapen secretary tum hanam maghala su ILO along si ni tum ki thik padopon ji kasi li tum jong si equal jong si donai pulote hala su platform pen si bangon ji kasi pini labor union long chiparjan do namat penape kali penabdi kali pu bang chokche lasi kijui hormu kali lasi nili tum labor union pen mate nili mai pu pen kachu ning ri bangke abang putin tum ta ning cherot khu pen apang tang dun ji bang kenang sotlo lasi labor union long si tum ili tum methang adit jong si cherai kom unang ji polote la labor union hala thepi lo lasi abang putin tum ta labang so labor union aphan kang thur dun je phan bangke ili tum rong asar pen chenglok ili tum Karbi richu ake hai sitame alangli ning kachithe lapen nang kaching hon lapen alangli sitame kisung tang alangli aprang ke dam tang sitame kam ke klema bang pu pase alangli ta lahai chima thasi alangli pini nang se tong don alangli phan sitame choro parlo tasong thaksi ili tum lasinili tum labor union bangke lalo ke bang ji apor si tame thedung asai lo central pen senior dolang international labor organization lake nili tum la central committee leke thenai li muhejong pul mate di lasili tum akachini bang akenang sot ke lalo ili tum along ke kam kachong dara tum phan bangke non son in dak itum Karbi Anglong sita menon si ke chenglang dak industry lapen company long sita me kam ke klempen ke long le anam ke long le tum da dopik lapen kam ke klempen ke long le tum da dopik tasila haya bang pu
lahai tani tum non pipon bomlo members kedua na phan sita me pipon bomlo lasi lahai members alang litum phan mangke kedo kedam kapasik sa un ejia phan sini tum neli sita me alang litum phan pipon bomlo las mana bainong mangke la state pension yang pon ini tum Assam Labor Commissioner Office bansi muke bangjia por nang leji lasi non si kedam tang apor ningkan suri ni rain koi ningkan pulote ningkan pli belang lapen la so da ka bangke corona ta ningkan hini radha ke dam jiro masih ili tum kapang dang long le bangke lalo lasi non si keceng ason si man detlo lasi ili tum kaduk beta ning cepat he ponang po Labor Union long ke do bangke son thoma pu thakla lo e son bangke nangli aprang si Labor Union long doji pulote membership donang po number 2 bangke nangli jelo phelo le dam sita me nangli la bangsu police to men le nangli chitong sita me nangli ake jok do po number 3 bangke methang adet kache rai kom ji phan nangli ke bangji aprang aphan nangli mesen asai ke long ji phan bangke chipaning ding un lo pulote mesen asai si nangli neli long na cherap do bang pu bang pi tum sita me long po yang sinang li chipaning dingun e bang pu pulote la bang un edet po lasi di dang si tong do bangke dak bangke me thang akhai dak itum ka chongdat chutilu la so war sai long nang la pe chongdat chutilu atum koson si chongdat nang yi aron la ha mukha nili si chathan chimum ji phans nili bang lo la pen ni chathan chimum long po ning rong ulo athemai tum karbia khai long bangke isi kudam nang ka chongdat chutilu bangke thek bang vela masih lahai chongdat chutilu thek bang ve mosi tum ke bang khai mumding tum punon dak chongdat ta ke bang ilong ra ke lahai pon nasi lahai tumu ache thanji ba lahai bidi sore ke thanji pusini ri dak ni richu mesa bang lo alang tum nang so phap pen masi ni ta ning rong lo dak bang long pok ke nasi lahai lo ni dak ache thanji mum ni